Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang Maha Welas Ar-Rahimi tur kang asih. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Segala sesuatu itu harus dimulai dengan membaca bismillah. Apalagi sesuatu itu sesuatu yang baik. Begitu ya, segala sesuatu itu pasti dimulai dengan bismillah. Makanya sampean itu kalau melakukan apa saja tidak boleh lupa membaca bismillah. Artinya apa bismillah itu? Itu sebagai sebagai ungkapan kita bahwa segala sesuatu itu tanpa kehendak Allah itu tidak akan pernah bisa terjadi. Mau makan baca bismillah. Kenapa baca bismillah? Karena kalau kita makan, kita meyakini bahwa dengan makan itu kita kenyang, dengan kenyang kita kuat, itu salah sebetulnya. Karena yang membuat kenyang dan kuat seseorang itu pada hakikatnya bukan makanan, tapi kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kita mulai dengan baca bismillah. Kita membaca kitab juga begitu, belajar harus dimulai dengan baca ba'da hamdillah ing dalam sawise muji ing Allah wa sholati lan maca sholawat wa salami lan maca salam ala khairi anbiya ing atase bagus-baguse nabine Allah. Aku lu ngucap sapa ingsun wairu khaufin halih ora samar. Anna tarbiyatan nasyin ing satemene ndidik bocah kang padha tumbuh tastalzimu iku amrih ningali alwasa itu ing pira-pira lantaran allati kang tusul tuwasilu kang nglantaraken apa wasaid ila ta'ahudil ajsami maring ngreksa pira-pira awak wa hifdzi malan ngreksa pira-pira awak wa numuwiha lan mundhakake ajsam wa takfilul wasaili lan nanggung ing pira-pira lantaran alati kang yang syau kang cukul anha saking alati apa takdibun nafsi apa mulang tata kramane awak bita'widin nasyi kelawan bita'widin nasi kelawan nyiapake bocah kang tumbuh alat tabassuri ing atase ningali fil umuri ing dalam pira-pira perkara. Fayumayizu mongko bedaken sapa an-nasi benan nafi ing dalam antarane perkara kang manfaati wa dhori lan perkara kang bahayani. Wa husni lan perkara kang bagus wal qabhi lan ala wal khairi lan kebagusan wasyarri lan kealanan. Fatab butu mongko melanggeri sapa sira amyaluhu melanggeri sapa sira ing angen-angene an-nasyid wa iradatuhu lan kakarepane an-nasyid wa tasruhu lan bagusi sapa sira adatahu ing kebiasaane an-nasyid wa masyaribu lan pira-pira ombenane wa masyaribu lan masyarib kemulianane an-nasyid wa yasiru lan dadi sapa an-nasyid khurral iradati iku wong kang merdeka karepe qawiyal azmi tur kang kuat sejone muhadziban nafsi tur kang bersihake nafsune husnal khuluqi tur bagus akhlake
muhibban tur demen lil haqqi maring perkara kang becik wal haqiqati lan haqiqah sadiqul khidmati tur kang temen oleh ngladeni salimud zimmati tur kang selamat oleh zimmah selamat panggonane mudawaman tur langgeng alal amali ngatasé ngamal muqtadan tur biasaake ala nidhami ngatasé runtut wa tartibu lan tartib fi jami aqwali dalam sekabehane pira-pira pengucape nasyik wa af'alihi lan penggaweane an-nasyik. Jadi kitab ini itu disiapkan oleh Sayyid Muhammad untuk anak-anak yang baru tumbuh belajar. Agar apa? Agar nanti kalau anak-anak sudah belajar ini diamalkan di kehidupan sehari-harinya, nanti anak itu akan tumbuh menjadi anak yang qawiyal azmi, yang kuat cita-citanya, muhadzaban nafsi, husnul khuluq, bagus budi pekertinya, muhibban lil haqqi, mencintai kebenaran, shadiqul khidmati, benar khidmahnya, salimudz zimmati, benar cita-citanya, mudawaman alal amal, kemudian amalnya berlanjut terus menerus, istiqomah. Jadi harapannya seperti itu. Makanya anak yang baru tumbuh belajar itu harus belajar tentang ilmu akhlak, ilmu cara bagaimana mencari ilmu dengan baik, sehingga besok itu betul-betul bisa mendapatkan ilmu yang manfaat dan barokah. Ilmu manfaat itu ilmu yang bisa diamalkan untuk dirinya, itu manfaat. Yang barokah itu ilmu yang bisa ditularkan ke orang lain, sehingga kita bisa memberi manfaat orang lain. Itu namanya manfaat dan barokah. Wa idzan lan krana mengkono-mengkono yang fa'u nafsahu, manfaati nafsahu ing awak dhewe nasyik, wa yang fa'ulan manfaati ummatahu ing umate. Kalau sudah begitu, maka anak itu menjadi anak yang mempunyai ilmu yang bisa memanfaati, memberi manfaat pada dirinya sendiri dan bisa memberi manfaat kepada orang lain. Yanfa'u ummatahu. Walamma kanat lan semangsa ana atarbiyatu apa didik biadil gharat kelawan ikilah sejo. Ketika mendidik anak dengan tujuan seperti ini, min ahamil umuri, iku setengah saking pira-pira penting-pentingnya perkara, maka ini adalah tujuan yang penting bagi kita agar anak-anak didik itu betul-betul sukses nantinya. Alati kang yajibu kang wajib antal hadho, apa yen to ngelirik sira bi ainil inayati kelawan pandangan pitulung, wa yuwajjih lan noleh sapa sira, wa yuwajjih lan nolehaken laha maring tarbiyah husnul riayati apa baguse ngreksa da'anil qiyami da'a kang narik ni ing soal al qiyama ing jumeneng bihu kil watoniyati kelan pira-pira hake watoniyah kenegaraan wal wafailan wani biwajibil insaniyati kelawan kewajiban menungso illa an ajma'a tumeka maring yen to ngumpulaken sapa ingsun kitaban ing kitab sama itu kang jenengi sapa ingsun hu ing kitab bitahliyati kelawan aran tahliyah wa targhibilan targhib. Jadi kitab ini oleh Sayyid Muhammad dinamakan kitab tahliyah wa targhib. Tahliyah itu artinya perhiasan, targhib itu artinya targhib itu demen, seneng gitu. Ya targhib. Fitarbiyah yang menjelaskan apa? Fitarbiyati ing dalam didik wa tahdibilan bersihake. Jadi kitab ini disusun oleh Sayyid Muhammad agar nantinya bisa mendidik anak-anak dan bisa membersihkan anak menjadi anak yang pintar dan suci. Wa ja'altu lan dadiaken sapa ingsun ing kitab muhtawiyan ing kang mengko ala wasaite ing atase pira-pira lantaran tahudi atsami ing ngreksa pira-pira awak wa wasaili takdibilan pira-pira lantarane tata krama al anfusi kang
awak kang bangsa awak rojian hale arep-arep ayakuna yen to ana apa kitab iku mufidan iku iso manfaati fi babi ing dalam babe kitab wa yutimulan iso wa yutimmu bi annafu wa yumulan sampurna bi sebab kitab annafu apa kemanfaatan litulabi mari wong kang anna wa ing satemene kelakuan ala ma yasha anna wa ing satemene ala ma ing alase perkara yasha kang ngesake sapa Allah qadirun iku kuwasa wa bil ijabati lan kelawan ngijabahi jadirun iku patut. Jadi intinya kitab ini oleh Said Muhammad disusun untuk bekal anak-anak yang mencari ilmu agar nantinya sukses menjadi anak yang bermanfaat, yang akhlaknya bagus, yang tujuannya, cita-citanya itu benar menurut syariat Islam. Namanya ada tahliyah wa targhib. Sulukul insan. Bab yang pertama itu sulukul insan, menerangkan suluk itu lelakone menungso kalau bahasa Jawanya. Sulukul insan itu lelakone menungso. Bagaimana manusia itu nanti berperilaku menjalani kehidupan ini dijelaskan di dalam bab ini. Ma'aman sumertane wong wayoman iku ala iku luwih dulur. Bagaimana kita menyikapi orang yang lebih tinggi dari kita minhu saking man. Wa ma'amu sawilan sumertane wong kang madani ing man. Wa man lan wong wayoman aqallu iku luwih kidik minhu timbang man alinsanu sapa manungsa. Bagaimana kita bergaul dengan orang yang lebih tinggi dari kita, dengan orang yang sama dengan kita, dan orang yang lebih rendah kedudukannya daripada kita. Nah ini dijelaskan di sini. Muhtajun kang butuh lil ijma'i maring kumpul bi abana jinsi kelan pira-pira jenise insan. Bahwa kita itu mau tidak mau pasti akan mengalami hal seperti ini. Kita itu akan kumpul dengan orang yang lebih tinggi dengan kita. Kita juga nanti akan kumpul dengan orang yang di bawah kita. Bagaimana caranya kita bergaul dengan mereka? Nah, maka dijelaskan di dalam bab ini. I'lam, ketahuilah. I'lam ngawurono sira anal insana ing satemene menungso fi syiddatil ihtiyaji ing dalem bangete butuh li ayastami'a maring yen to kumpul sapa insan bi abna'i jinsi kelan pira anake jinise insan. Karena manusia itu pasti butuh kumpul dengan orang lain, karena tidak mungkin manusia itu hidup sendirian di rumah. Mau nggak mau harus kumpul dengan orang lain, dengan tetangga, dengan teman, dengan rekan kerja dan lain sebagainya. Maka kalau kita kumpul dengan orang lain itu berpotensi konflik, pasti akan ada cekcok, itu pasti. Makanya harus diatur dengan aturan agama agar pergaulan kita itu sehari-hari itu baik, hubungannya baik sesuai dengan apa yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Liana krono satemene insan iku la yumkin ora mungkin wa insan apa ayakuma apa yen to jumeneng sapa insan wahdahu hale suwijine insan bitahsili hajati. Tidak mungkin orang itu bisa hidup sendirian tanpa bergaul dengan orang lain. Karena kita pasti membutuhkan orang lain. Kowe urip nomah dhewe gak mungkin. Beras icir-icir dhewe gak mungkin, mbok tandur dhewe terus mbok rabuk-rabuk dhewe, mbok watun-watun dhewe engko nek wis tuwek terus mbok red dhewe, mbok dos dhewe terus mbok seleb dhewe kan gak mungkin. Pasti manusia itu butuh orang lain untuk diajak kerjasama. Tidak mungkin. Jadi orang itu tidak bisa menyukupi kebutuhannya diri sendiri tanpa bantuan orang lain. Wa ma yalzamu limadatin. Wa malan perkara yang zamu kang tetep apa malimadatin maring maddah limadati hayati maring kebutuhane kehidupane man minal agdziyatin saking pira-pira agdiyah panganan wal masak wal agdiyah wal masakinilan pira-pira omah wal malabisilan klambi wa khududhilan pakaiane insan an nafsaiyati kang
bagiane ingsan an nafsaya kang bangsa nafsaiyah, bangsa pribadi. Jadi tidak mungkin manusia itu bisa mencukupi kebutuhannya sendiri ya. Makanan itu nggak mungkin. Pakaian juga nggak mungkin. Pakaian itu kita langsung buat sendiri, jahit dewe, gawe kawin dewe kan nggak mungkin. Walabis. Tempat tinggal juga begitu, rumah juga begitu. Nggak mungkin kita rumah itu buat sendiri, mulai dari pondasi terus nembok, ngecor-ngecor dewe, masang gendeng dewe. Nggak mungkin, pasti butuh bantuan orang lain. Intinya manusia itu tidak bisa hidup sendirian, harus kerjasama dengan orang lain. Waladzati lan pira-pira ladzate nafsaiyah almubahati kang den wenangaken wal ihtiyajat wal ihtiyajati lan kebutuhane insan al aqliyati kang bangsa akal. Ungdur ningalono sira ilar roghifi maring roti, maka lihatlah roti. Contoh, jadi Sayyid Muhammad memberikan contoh itu roti roghif. Wal komisilan klambi tajidu kang nemu sira annauma ing satemene roghif wal komis iku mawasola ora bakal tumeka ilaika maring sira ila bada anistagola ing dalem kejaba ing dalem sawise yen to ketungkul fihi ma ing dalem roghif wal komis al kathiru apa akeh minan nasi saking manusa. Contoh saja makanan roti dan baju kita. Itu siap kita makan roti itu, baju kita siap kita pakai itu setelah proses yang panjang, campur tangan orang banyak. Baju kita yang kita pakai hari ini bisa kita pakai itu karena proses yang panjang. Asale kapuk diicir petani kok panen terus dikono pabrik lagi digawe bola, benang baru diproses menjadi kain baru diproses menjadi baju. Itu proses yang sangat panjang. Makanan juga begitu sama. Fainar roghif mongko satemene roghif, roti iku maja ora teko apa roghif ya dika ing dalam tangan sira ila badazar ing kejaba ing dalam sawise icir. Roti juga begitu. Kamu makan itu prosesnya juga panjang, mulai dari ditanam dulu wal hasadilan panen wa darsilan apa gilasi di blower di dos di peme wal warbalatilan nggak diayak wa tahnilan diglepung wal ajinilan digawe adon wal khubzilan dadi roti wa kadzalan kaya mengkono-mengkono al komisu apa klambi minal kutni saking kapuk masalan umpamane mala masa jildaka ora gepok apa alkomis jildaka ing kulit sira illa ba'da zari kejaba ing dalam sawise icir illa ba'da zaril kutni kejaba ing dalam sawise icir kapuk wa jamilan ngumpulaken kutni wa azlihi wa nasjihi nenun wa azilan nenun al-kutni wa nasjilan nyetak al-kutni wa tafsilan misahaken al-kutni wa khiyatatihi lan jahit al-kutni. Fa idza kana maqatat kalane ana apa hadza apa iki huwa halul lukmah. Hadza wa apa iku tungkae sak lukmah. Wal komisilan komis klambi fa kaifa halu baqiyati lawazimil ma'isyah. Pakaifa mengko hale kaya apa halu baqiyati lawazimil maisah apa tingkae sekarine pira-pira ketentuane penggawean. Jadi baru dua hal saja yang dicontohkan oleh Sayyid Muhammad itu membutuhkan proses panjang, butuh proses kerjasama antar manusia. Bagaimana dengan kebutuhan-kebutuhan yang lain? Tentu semuanya sama. Wa idza la tajidu mongko tatkalane ora iso nemu sira munfaron min muasyaratika munfaron ing mlayu min muasyaratika saking sesrawungan sira lahu maring nas wastimai kalan kumpul sira bihim kelawan nas ma tafawutihim sumurtane pot-pote annas fil adati ing dalam pengadatan wal akhlaq lan akhlak wa darajatilan derajat.
Maka dengan begitu kamu tidak mungkin bisa lari dari bergaul dengan manusia. Tidak mungkin bisa sendirian hidup di rumah. Dengan berbeda-bedanya manusia, dengan macam-macamnya manusia, tentu akhlak-akhlak yang berbeda derajat dan berbeda. Maka butuh strategi, butuh ilmu untuk bergaul dengan sesama manusia. Anwa'u darajati man tu'ashiruhum. Sekarang Sayyid Muhammad menjelaskan derajatnya orang-orang yang hidup bersamamu itu derajatnya ada berapa saja. Iklam ngawurono sira anan nas atemene menungso binisbah kelawan den bangsa akan laka maring sira salah su firaqin iku ana telu pira-pira dum-duman. Manusia di sekitar kita itu sebetulnya ada cuma ada tiga golongan. Ya. Al-ula utai kang kawitan man iku wong hum yoman ala iku luwih dhuwur mingkasimang sira makoman opane derajate wa aklan lan akale wa fadlan lan keutamaane wa adaban lan budi pekerti. Orang yang di sekitar kita itu ada orang jenisnya orang yang lebih tinggi dari kita. Lebih tinggi apanya? Derajatnya lebih tinggi, akalnya lebih tinggi, lebih pandai, derajatnya lebih tinggi, tata kramanya lebih tinggi. Siapa orang ini? Kawalidaika, contohnya kaya wong tuwa loro sira. Jadi orang yang di sekitar kita itu ada yang lebih tinggi kedudukannya dari kita. Akalnya, ilmunya, derajatnya. Contohnya seperti kedua orang tua. Yang kedua adalah wa asatidatika, guru-guru kita, kiai kita, ustadz kita, itu juga kedudukannya lebih tinggi dari kita. Akalnya lebih tinggi, derajatnya lebih tinggi, ilmunya lebih tinggi. Terus ada lagi yang ketiga adalah wa wulatu umurika, lan wong kang nguasani pira-pira perkara sira. Ulatu umurika ini adalah para pejabat-pejabat di negara kita. Ini adalah orang-orang yang kedudukannya lebih tinggi dari kita. Maka cara bergaul dengan mereka harus beda dengan orang lain. Jangan disamakan, ya. Itu kita itu harus tahu posisinya masing-masing. Jangan kemudian ngadepi wong tua mbek guru iku dipadano ngadepi kancane dhewe. Mbek kancane diceluk, "Cung, napa?" Tapi kalau dengan gurunya, dengan ustadznya, dengan kiainya, dengan orang tuanya, maka harus berbeda. Nah ini yang mau dijelaskan oleh Sayyid Muhammad. Karena kita hidup bersama orang lain, orang banyak, tentu harus bisa membedakan satu dengan yang lain. Orang yang lebih tinggi dari kita itu adalah pertama kedua orang tua, yang kedua adalah para guru-guru kita, ustadz-ustadz kita, kiai kita, yang ketiga adalah para pejabat-pejabat pemerintah kita. Ini yang harus diperhatikan. Terus yang kedua, wasaniyatu utai kaping pindho man iku wong hum ya man firut batika iku ing dalem derajat sira. Orang yang macam kedua ini adalah orang yang sama kedudukannya dengan kita. Sapa wong sing padha mbek awak dhewe iku ka akhawatika, contone kaya dulur-dulur sira. Wa ikhwani kalan dulur lanang sira, wa asdiqo ikalan kanca-kanca sira. Jadi teman-temanmu, saudara-saudaramu itu kedudukannya sama dengan kita. Terus yang terakhir asali satu utai kaping 3 iku man iku wong hum ya man iku adna luweh asor mingka tinimbang sira. Yang ketiga ini adalah orang yang kedudukannya lebih rendah dari kita, sak ngisormu. Makrifatan apane pengetahuane wa qalulan wa sidik darajatan apane derajat. Pengetahuannya juga lebih rendah, derajatnya juga lebih rendah. Siapa orang yang lebih rendah dari kita ini? Ya adik-adikmu. Wong sing umure sak ngisormu, adik-adik kelas. Jadi begitu ya. Jadi kita itu tidak mungkin tidak bersikap dengan orang lain, tidak mungkin tidak kumpul dengan orang lain. Makanya kita harus tahu dengan siapa kita bergaul. Apakah dengan orang yang lebih tinggi dari kita derajatnya, atau sesama, atau yang lebih rendah. Maka nanti akan dijelaskan satu persatu
bagaimana kita bersikap kepada mereka di bab berikutnya. Al-ummu inna ummaka qad kabatta al-masyaqqat wallahu alam bisawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.